Profesa sitinaende nawo. Kodi pamene tinaenda nawo timasowa chakudya? Kodi pamene timayenda ndi profesa timasowa fetereza? Kodi pamene profesa timayenda nawo abambo amagona ku filling station? Alidere nkulinga utayenda nayo. Lero tutaona toka. Nde profesa abwerereso mboma sinde kuti tikwayesayi. Ndicho dziwa ntchito zawo zikwachitira umboni. Iwo tilole kuti profesa alowenso kuti pamene anasira zintchito zija apitirize. Tikumamva kunena kuti kulibe chakudya ku Malawi kuno chifukwa cha Cyclone Fred, chifukwa cha zothina zambiri. Kodi ndikoyamba kuti kukhale cyclone ku Malawi kuno? Mbuyo musizi machitika koma anthu timagona ndi njala. Aprofesa tu amati akaona kuti kuli zogwa mwadzidzidzi zimene zachita affect anthu ambiri, amadziwa kolowera kuti anthu anga asafe ndi njala. Osangoti ayi ena akubisa ngati akuchita dala anthu Malawi muno kubweretsa zinthu zowawa, nanga akapitiliza mboma akayipeza ansala yake ngati asawipeza lero. Bodza lina ndilija kunena kuti aliyense akabereka mwana adzilandira 500,000. Koma tutamvetserani tsopano akuti 500,000 imeneyo mwanayo sadzayiona mpaka adzafike dzaka 18. Zona zimenezo mwana wosowa chakudya kwadakhala ndi moyo nkufika dzaka 18 aona kuti imeneyo sikugwira. Aliyayi mwana waliyese adzilandira 50,000 anatero oti kunzima. Aona kuti imeneyo sikugwira abwerera 500,000 mwana aliyese adzilandira koma yekha anamangitsa ukwati. Zona zimenezo. Kuyankhula kotero konena kuti adzisankha okha amene anakachita register kwadi ukwati wachinkhoswe sukwati. Koma ndangati amati akachita chinkhoswe nkukakwatitsa amakapanga register kuboma ndangati. Mukuona ukathyali wa anthu yawa kunena kuti mawa adzanene kuti iyayi inu simulandira chifukwa simunakalembetse ukwati. Zona zimenezo. Ana ambiri timanena kuti yayi sukulu ku primary ndiyo salipira komatu kuli sukulu fund, kuli examination fund. Ana ambiri amabwerera kukakhala pa nyumba. Tikanena za form 4 ndeyi nanji makola apeze school fees, makola apeze akuti ija yochambulira chithunzi, ayi apeze yokalembera mayeso. Ena ofika amabwerera osapitiliza ndi school. Ndiona kuti makolo mukumakhala mukusowa mtendere kuti kodi anawa sukulu ndichita nawo bwanji. Ndiye iwo anena kuti manifesto ya DPP ikuti sukulu kuyambira standard 1 mpaka form 4 kulibe school fee
fees, kulibe development fees. Mpatseni munthu mbedza, musampatse nsomba. Pachichewa pathu timati musamphunzitse mwana kudya nsomba, koma mphunzitseni kuwedza. Umphawi utithane nawo. Ndiye mwana aliyense tizimuyikira ku bank yakabadwa 50,000 kwacha. Akadzakwana zaka 18 ndalama ija ikhala itachulukitsidwa chifukwa ndi investment yomsungira, adzakhala kale ali ndi mamiliyoni a ndalama. Zoona munthu amene wabadwa muno Malawi, amene akuziwa mavuto a Malawi, angamanene kuti azipasa ife ndalama tikaberekana ana mbirimbiri. Zoona zimenezo akuti ati tikhale pa mpikisano, azibambo ndi azimayi, ngobereka nthawi 500 komanso wasisaswa kuti ndi 50. So nkhani yanga ndionera kuti munimve abale anga eti, mundimve abale anga kuno kumwanza, ndikuti mwayi muli nawo. Amene angathe kukonza ziko lino ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Wapanga manifesto yomwe ikukhuza Nyamata ndi Nsungwana, ikukhuzanso amayi ndi abambo, ikukhuzanso anthu a business ngati ino anthu akumwanza. Mwachisanzo, amayi a business pakoswese ina liyonse pali 100 million. Amene woti ndi amayi okha, komanso anyamata kuliso 100 million. Kwa anyamata tikunenaso kuti school fees, mukulimba bwino mwina, ndikuti school fees kuyambira pa September tikangosaka Professor Arthur Peter Mutharika kulibeso school fees ku primary and secondary school.